Bethel ground. Bethel ground mun chu chulai hitai. Khu lhai jeng tai ground. Koi te koi te L Phayang to Ponlin na. Koma L Phayang to Ponlin na kichi ma L Phayang hon na jo lel nau. Kana jo lel nau. Yo, mun chu hi ground chu tai ong. Nang waiting shed. Acha. Ni jong le la ong. Tua hi kache lai toh hin. Bethel khu kajot lut got lai toh hin. Chi le Sangi ahin. Ma jong nasatah vlog bol lai tah hin. Sofa Master pu ahin. Ama channel jong hi subscribe na bolpeh uvin lang. Na Sangi. Ni leo ti ong kache na ho ong. Ni hoi lang lang tam khe gam ta poi ken va mun ho he. Kum dona gari neo. Kum dona gari kinga vang chu kahet le kilo me ki ong gari kanga kha e kum dona. Acha, khu spot si. Kha. Ha? Ko chu kalut diu e, guys, tuni. Ko chu kalut diu. Ni jong le, ong, kalhun diu tai, ong. Na ve le le, ong. Ha? Ko chu lut diu e, tuni. Hoi lang lang tamu, ong. Acha. Bethel khu kichi. Acha. Khu kidalhah na hi vang a chu pakka road um e ong. Ong. Pau sei te in. Acha, ma hoi ni chung um talou la, hal lha piu dan ta. Pau sei te. Ki don piu ya ma te. Ke cha pa ka kamu a thi ten ten. Meitei bang. Oh, ma kati. Meitei sepai khat toh kilhon khom e guys. Veu ti ong, a in ho hin veu ti ong. Hitia hi kibol hi ong, sepai ho jong um ong. Hi cha, chu in. In jong sit tai ong. In jong sit tai ong. As nom le e. Kho kidalhah na mun hi vang chun na nop. Bethel kho vang mo thui poi. No, chu pi thei le na. Asa. Mo thui poi, oh, langa in kho e che. Yang in nom tah tah hin tel gam tai. Kho jong. Kichai deh gam tai. Te thi ni get tau ni hi. Chi koi in ta, koi ka pu in ham. Khala, koi koi in ham ba khat cha ka poi. Langa in hon ground ho aisa. Nom thi. Ko khu vang chu. In hoi thei jin. Khang to the jing in. Ga kum thum kum li jou ti di tan tin. Acha hi ga kihal lhah na mun. Anai vela na veu te ong, alhun tiang ong, gamla jep na lai na. Koi koi in ham vang ka hi jou jai poi. Ahitai. Langa hi koi in ham tia hile. Ama in ahi. Ha? Chi church na? Chi church ya. Church office, CC hall. School, church office, church, CC hall. Okay. Jong lha lou va chi diu ta. Jong lha lou va chi diu ta. Khon nei ho. Khon nei ho chu jong lha lou va chi diu ta. Chi langa jong lha pung. Chi pen hi jong lha hi ga lou hi. Oh. Chi diu hi ong. Hoi lang jam ong. Te. Hello. Hello. Chi le lu le sang hi. Nasa nasa jong lha lou di hi ma. Yo, te nei thi pu tho vet nom tho ni. YouTuber pa. Jong lha ka lo go no he. Tui. Jong lha phunga kal je tai. Meilhei ni kilo chai dan e te, guys. Bo ni bo khen e te, dang e se ni kilo chai e te. Acha, acha. Dhong ki king ni. Hu kong ni ni. Sa le. Miang cha bang e, guys. Monkey man ni. Farmer he pa bang e. Monkey man ni mo ya yo. Cham su to di han. Cham chu kisu to le. Lo lhai ta ye. Be, khat di di, he bo ti he bo ta. Khat to ni ka bong yeng hen. Ho lo tu. Yeng hen. Hello, bon lo a chu bol ta ni ta. Anei nu ahi, guys. Anei nu. YouTuber pa. Phone ni. Ngau khat ka lo kit uve, guys. Nangma ka ngau ve. So, ana le the mu ho. Jong tha farm ngap ham le. Chu, chu ai, jong tha nei nu. Chi YouTuber pa. Sangi. Ka nang ngau ta. Jong le ong. Ai jong le ong, guys. Koi tabang jong lha lo nu nom leo. Mai ni kikol theu he, thingphung kal thema theu he. Chu hoi thei dan na ho bot set set ya. Chu chu. Hoi thei dan na. Hoi thei dan na. Chai uvin. Hung kile uvin ong. Hei cho ko, ko tu ka ka di. Hung kile uvin ong. Ka tu ka kikoi ke ki da hi ong. Sa sia su jeng e. Lampi su lo ta na hi ong. Chi ka hung pu du hi ong, no ven ti. Lamto mol chunga chi ka hung pu du hi ong. Hello, chi hung kipu hin. Lampi um lo, kihung pato di ong chi ho hi. O na koi lha di a. Kau kisi tan le kan di um lo di a. Nom e ong chi. Lampi um lo, kihung pato di ken. Jang khat khana pu ti kai sa de. Langa mol chunga ho. Kuma lampi um lo na. Langa mol chunga kong kal to du hi. Jang khat lho to di kai sa jat jat hi. Guys. Jang khat le le kai sa u he, ka bon cha ba. Sa khat. Sang khat be kithum na. Ite lou da. Sang khat be lou le koi lang a pu nu. Kha be chu sei dan a chu sang e. Sang khat na sei chu. Tui le le lam to a pu to di le bang kipung up cha ta lou a. Kilometer. Sa chi ka pu du he ong. Nu pu hi ong. In khoi bo, in kho. Ke jang khat ka hi sa, thi jang khat ka hi sa, jang li, jang nga nga. Pu to du lampi um lou. Lampi um lou na kilometer 2 val de ban ni hong hi dem. Hong tho du hi ong. Nang de hi ong. Goi se pa. Jang nga, jang som hi mi lin thi. Jang nga. Jang li li be le. Hi, Sangi in amu a. Sumkong ahi sa, tortoise ahi sa ahi. Lin vala. Let dam. Chol. Ga to to. Ga to to hin me an ki hun na. Kangwa kan ni kham se. Ai ba ni kan ni la ba ni ni ai bol ba lai ba ki se ge ki tha do ba. Yung su ki na ba. Asung langa kine ji pa khu. Kap ji ta. Oh. Ka so, ka so yung. Ning si dum da. Ga na. Tuna la di mo. Nga ko di. Mongi. Hi. Ti hong po hi o. To kipan tai o. Hi. Ni pau na ni ni ta lel ni hin pa tai. Pau na lel ni hin pa ta. Nga bang ka lhung ve ong. Nga bang ka lhung ve ong. Nga bang ka lhung ve ong. Nga bang ka lhung ve. Ta ve ong. Hi. Lampi lui hin. Anoiya hi lampi lui hin. Lei kit lampi kitah tah ni lhung jep lou hi. Hi la ong. Nu hi ve e ong. Kena kihung kal to he. Oh, alang ko sinda lang hitai. Oh, ti kijop matna. Lampi hung pen hi. Cha lampi hung hi langa ko lut pai pai a. An lampi lui hi ta thu a chu ma. Ta chi hi. Oh. Hong. Anom e ong. Jang khat bon. Kipung up ta lo. Kihung pu hi ong. Aten. Hi ong. Lona jium hi na. Ha ma mong na. A o boi lo. Angi ate. Thang dia oni. Kicholang kicholang nom ta chi du. Chi du tam le. Nani chi ji ka loi pa le ji ta chu. Ha? Chi kiri ta. Pa na jo ta lo bi ho. Video chu sei lo chu na. Ho pa, enga on to. Ho la kiro do keni le nda ra go no. Hello. Na po chu nom na sa na nu la na pan dam la na pan dam. Oh, pate ki bot le. Ka lhung ta ve ong. Tum. Mata tilok ya. Ni ka ti na tum ti. Tum ya jing ti ti. Lhung ta ve ong. Tui cha ta ma cha. Bo pai di.